والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار، تجري من تحتهم الأنهار. Токъташгъан, Бухариден, Муслимден токъташгъан гьадисин эсгерейик. عن أنس رضي الله عنه قال: كان ابن لأبي طلحة رضي الله عنه يشتكي، فخرج أبو طلحة فقبض الصبي. Анас айта, Абу Талгьаны уланы бар эди дей, авруйгъан. Абу Талгьа чыкъгъан заманда къыргъа, бу яш гечинип къалды дей. Бу Абу Талгьа бу яшны бек сюе болгъан. Бу яш яшагъан бир тербенеген болгъан, ойнайгъан болгъан заманында авруп къалгъан. Абу Талгьа огъар бек бираз пашман болду дей. Дагъы бу Абу Талгьаны хасияты болгъан, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны къырыйына барып гелеген хасияты болгъан. Шолай бир керен Пайхаммарны къырыйына гетген заманда яш гечинип къалгъан. Авруп турагъан яш. فلما رجع أبو طلحة قال: ما فعل ابني؟ Бу Абу Талгьа Пайхаммарны къырыйындан уьйге къайтгъан заманда сорагъан: «Дагъы не этди дагъы мени уланым, нечикдир? Ай, къолай болуп турамы, яда аврувуна аврув къошулдуму?» — деп шулай ахтаргъан. قالت أم سليم وهي أم الصبي: هو أسكن ما كان. Умму Сулайм деп болгъан бу Абу Талгьаны къатыны, агьлюсю. Бу айтгъан: «Гьали алдан кёп парахат гьали», — деген. Ай, бу Умму Сулайм айтма сюегени, алда булай бек инжинип, къартыллап, булай авруй болгъан о яш. Гьали шо аврумай дагъы, оьлген, гьали парахат болуп тура деген маънада айтгъан. А бу Абу Талгьа буса, эри буса англагъан, валлагь, бу яш гьали аврувундан бек яхшы, парахат деп олай англагъан. Бу Умму Сулайм, Абу Талгьаны къатыны, муну биринчи эри болгъан, Малик деп эри болгъан муну. Ислам дин гелгинче алдын. Бу гьадисни бизге гелтирген Анасны атасы ол. Анас ибну Малик деп эсгере гьадислерде де. Анасны атасы болгъан. Ислам дин гелген заманда бу Умму Сулайм бусурман болгъан ва оьзюню бусурманлыгъын эрине де салгъан, ислам динге гирсенг деп айтып. Ондан эри рази болмай, бугъар душманлыкъ этип, эришип, шулай Шамгъа чыгъып гетген. Шонда гечинген бу Малик, Анасны атасы. Ондан сонг бу Умму Сулайм Анасны да алып, Абу Талгьагъа дагъы экинчи эрге гелген. Бу гечинген яш Анасны ана бир, ата башгъа къардашы бола дагъы. Шолай бу Умму Сулайм яш бек яхшы, парахат деп, булай айтып эрине де: فقربت له العشاء فتعشى ثم أصاب منها. Эрине ахшам болма ярай дагъы, ахшам аш да салып, ондан ашагъан эри. Ашдан да тойгъан заманда эр-къатынлыкъ да юрютген. Бир гьадисде буса эсгере: أنها تصنعت له أحسن ما كانت تصنع قبل ذلك فوقع بها, дей. Бу эрине алдан эсе гьали дагъыдан да бек онгарылды, дей. Ай, арив затларын гийип, арив ийислер этип, эрине бек онгарылды дей. Шо заманда, فلما فرغ قالت: واروا الصبي. Абу Талгьа оьзюню гьажатындан да парахат болгъан заманда, бу Умму Сулайм айта, къатыны: «Дагъы яшны яшырып къоюгъуз, яшны басдырыгъыз», – деген. فلما أصبح أبو طلحة أتى رسول الله فأخبره. Эртен болгъан заманда Абу Талгьа эртен этгенде Пайхаммар алайгьиссаламгъа гелип айтгъан бу хабарны. Ай, шулай аш салды, зат этди, магъа шу яшны гечингенин айтмады деген. Да эркъатынлыкъ этгенин айтмагъан Пайхаммаргъа. О заманда Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: فقال: أعرستم الليلة؟ Дагъы сиз бу гече эркъатынлыкъ этдигизми деген. قال: نعم. Абу Талгьа айтгъан: «Дагъы дюр, шолай болду», – деген. قال: اللهم بارك لهما. فولدت غلاما. «Аллагьым, сен шулагъа берекет сал, Аллагьым», – деп дуа этди дей Пайхаммар алайгьиссалам. Шуланы эккисине де. Ай, шу бу гечеден болгъан эркъатынлыкъгъа шугъар сен берекет сал деп дуа этди дей. Шо гече Умму Сулайм яшгъа токътады дей. فقال لي أبو طلحة: احمله حتى تأتي به النبي. Анас айта, магъа айтды дей Абу Талгьа, Анасны атасы бола дагъы бу, оьгей атасы деп къоя бизде. Ал чы бу яшны сен Пайхаммаргъа бар деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо яшгъа гёзю къарасын учун сыйлы болгъан. وبعث معه بتمرات, ва оьзюню булан хурмалар да берип йиберген. Муну яшны тагьник деп айта арапча. Бу бола авзуна бир татли затны, хурма болсун, башгъа зат болсун, авзуна салып, чайнап, шону авзуну ич янына, уьстюне иший. Шугъар айта тагьник деп. Шолай этсин учун хурмалар да берип йиберген. Дагъы Пайхаммар алайгьиссаламны къырыйына гелген заманда Анас, فقال: أمعه شيء؟ Пайхаммар сорагъан: «Бу сен яш булан бир зат сама алып гелдингми дагъы, шо тагьник этмеге, шо ишимеге авзуна?» – деп айтгъан, сорагъан. قال: نعم. Анас айтгъан: «Дюр, Пайхаммар, мен алып гелгенмен, мени булан хурмаларым бар», – деген. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم فمضغها. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да алып оланы оьзюню авзуна салып чайнады дей. Ону чайнамакълыгъы да Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню сыйлы болгъан, баракатлы болгъан тюкюрюгюне аталансын учун шо. Ва шо яш ичине гирип, шо яш, ай, шо яшны ичине гирип, шо Пайхаммар алайгьиссалам тюкюрюгю талайлы болсун, баракатлы яш болсун учун. ثم أخذها من فيه فجعلها في في الصبي. Дагъы о хурманы, чайналгъан хурмаланы алып, Пайхаммар оьзюню авзундан бу яшны авзуна салды дей. ثم حنكه وسماه عبد الله. Сонг шо авзуна салып, булай бугъар ат да къойду дей, Абдуллагь деп айтып, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. متفق عليه. وفي رواية للبخاري, дагъы Бухарини риваятында бар. قال ابن عيينة, Ибну Уяйна айта, бу имам Маликни ёлдашларындан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларын гёргенлеге табиинлер деп айта. Шо табиинлени гёргенлерден Ибну Уяйна айта. فقال رجل من الأنصار, ансарлардан, Мадина агьлулардан бир адам айтды дей. فرأيت تسعة أولاد كلهم قد قرأوا القرآن، يعني من عبد الله، من أولاد عبد الله المولود. О мадиналы ансарлы айтды магъа дей: «Мен шо Абдуллагьдан тувгъан тогъуз авлетни гёрдюм, тогъузусу да Къуранны билегенлерден болду», – дей. Ай, шо Къуранны англайгъанлардан да болду шолар, факъигьлер болду дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны берекетинден. Дагъы бу гьадисден алагъан пайдаларыбыз, бу гьадисден англайбыз, салигь къатынгиши, бусурман къатынгиши ислам динде нечик болгъан экенин, нечик оьзюню гьакъылы уллу болгъан экенин англата. Оьзюню иттилиги нечик болгъан экенин англата ислам динде къатынгишини. Бу Умму Сулайм сабур болмакълыгъы оьзюню авлетине, мундан бизге дарс алмагъа тюше бизин къатынлагъа. Дагъы да англата бу гьадис, адам оьзюню авлети гечинип, бир мусибат, башгъа тюрлю бир балагь гелген заманда, шо балагьны тез бир хабарсыз къоркъутуп адамгъа айтып къоймагъа ярамайгъанны уьйрете бизге ислам дин. Неге? Адамгъа къоркъунч гийирмесиз шуну уьстюне, ичине, ай, сабур кюйде айтмагъа тюше. Исару, дагъы эрни разилигин алгъа салмагъа гёрсетегенни англата оьзюню пашманлыгъындан, оьзюню ишлеринден тюгюл, оьзюню пашманлыгъындан алгъа салмагъа гёрсете эрни разилигин. Гьатта да бир мусибат болажакъ бугъар. Эки мусибатны ала шо адам. Аллагьу Таала бизин шулайлардан этмесин. Аллагь насип этсин бизге шу гьадисде эсгерилген кюйде шулай сабурлардан болуп бажармагъа Аллагьу Таала насип этсин. Хасокъда бизин къатынларыбызгъа муна шулай Умму Сулайм йимиклерден, ислам диндеги герти иманы бар къатынгишилерден дарс алмагъа. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.